Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di kamar ini ingin ku tulis lagi sepucuk surat untukmu kekasih. Ingin ku tumpahkan semua duka ini. Betapa pedihnya hidupku di rantau orang. 2 tahun sudah ku sabarkan hati, hanya cita-cita yang membuatku bertahan. Perjalanan ini penuh dengan duri, semoga kau mengerti kenyataan ini. Di sini, di jantung kota, ku labuhkan harapan demi masa depan engkau dan aku. Di sini, walau banyak rintangan ku hadapi, biarlah ku kan tetap tegar melangkah. Semoga engkau selalu tabah menantiku. Doakanlah biar ku cepat kembali. Mana ku tahu kasih tentang kau yang di sana, sedang suratmu tiada pernah ku terima. Mungkin orang tuaku sembunyikan semua, seakan tak pernah merestui kita. Dua tahun sudah ku tabahkan hati, hanya cita-cita yang membuatku bertahan. Perjalanan ini penuh dengan duri, semoga kau mengerti kenyataan ini. Di sini, di jantung kota, ku labuhkan harapan demi masa depan engkau dan aku. Di sini, walau banyak rintangan ku hadapi, biarlah ku kan tetap tegar melangkah. Semoga engkau selalu tabah menantiku. Doakanlah biar ku cepat kembali. Mana ku tahu kasih tentang kau yang di sana, sedang suratmu tiada pernah ku terima. Mungkin orang tuaku sembunyikan semua, seakan tak pernah merestui kita. Di sini, di jantung kota, ku labuhkan harapan demi masa depan engkau dan aku. Di sini, walau banyak rintangan ku hadapi, biarlah ku kan tetap tegar melangkah. Semoga engkau selalu tabah menantiku. Doakanlah biar ku cepat kembali. Semoga engkau selalu tabah menantiku. doakanlah biar ku cepat kembali.
sami-sami saudara.